world takes a hold, don't leave me so cold. Your touch used to be so kind, your touch used to give me life. I've waited all this time. ¿Qué tal amigos? Les saluda su amigo Jan Kratos y el día de hoy vamos a hacer la revisión, una revisión muy esperada por mí. Esta super resina de Super Trunks que la quería hace mucho tiempo. Así que amigos, vamos a hacer la revisión de esta gran figura. Pero antes quiero mandar un saludo para mi amigo Nicolás Ticera hasta Argentina y para mi amigo Adrián Anime hasta México. Síganos en sus canales y bueno, un abrazo para ellos. Y vamos a hacer esta super revisión de este figurón que hace tiempo me lo quería comprar. Así es que amigos, vamos a ver esta gran figura. Bueno amigos, aquí está la cajita. Una caja muy bonita de cartón. Muy extraño porque viene doble caja. Vamos a ver ahorita. Esta es la vista frontal. Dice Super Trunks nueva corrida 2019. Y bueno, no sé qué más dirá acá. La vista lateral no trae mucho. La otra vista trasera, que es lo mismo, Super Trunks. Otra vista lateral y la vista superior, donde decía que se está enviando a Perú. Aquí está un código y se envía a Lima, ¿no? Bueno, vamos a abrirla. Yo ya la abrí para chequear que esté bien la figura, así es que vamos a ver. Trae doble caja. Vean amigos, y adentro está la figura. Veamos cómo viene. Vean amigos, yo ya lo había abierto. Viene como un libro. Obviamente que viene varias capas de esto, pero yo lo acomodé de tal manera que lo pueda abrir como un libro. Aquí está el bendito certificado. Vean amigos, voy a sacar este plástico para que se vea mejor. Ahí está amigos el certificado. Vean amigos el certificado, la parte de atrás, Super Trunks, nueva corrida New Run 2019, salieron 150 piezas, pesa 4 kilos, las demás dimensiones, y bueno. Bueno, vamos a guardar el certificado. Y lo vamos a poner por otro lado. Ahora saquemos lo demás. Vean amigos cómo viene cortado para las piernas. Acá creo que viene la cabeza. Veamos. Efectivamente viene la cabeza. Vamos a sacarlo con mucho cuidado. Wow, ya se siente pesado. Vean amigos. Le sacaremos el plastiquito. Hacer la revisión de esta resina es un poco complicado porque aparte de que pesa más, es mucho más delicado. Vean amigos, qué calidad.
Qué guapa esta resina. Vean chicos, súper definida, parece hecha en HD. Vean amigos la calidad de esta resina. Qué guapa. Súper calidad. Vean amigos, el pelo tiene dos tonos, un tono naranja por el medio y un tono más amarillo por las puntas. Están muy puntiagudas, hincan al tacto. Vean amigos, ese detalle en la armadura, muy bueno, genial, parece en HD, una calidad espectacular amigos. Por eso a mí me gusta ahora las resinas, porque son muy buenas. Vean amigos, qué tal calidad. Nótese que trae imanes en ambos brazos para que encajen los brazos y queden bien pegados. Ahí está el otro imán, y también en la cintura otro imán. Bueno amigos, vean amigos el tremendo pelazo, muy delicado. Bueno, dejemos por un lado, y para sacarlo de las demás piezas, me dan nervios, vamos a dejarlo por acá. Continuemos amigos. Ahora saquemos las piernas. Acá viene un brazo, las piernas y el otro brazo. Saquemos este brazo a ver qué tal. Vean amigos el brazo. Qué bonito, vean amigos, qué bien hecho el brazo, qué dibujadito, qué tal pintado. Vean amigos, una pintura muy especial. Vean amigos, este detalle del brazo parece sangre, parece una herida real. Y verdad es un brazazo, ¿eh? Es un brazazo. Este Trunks es pero mucho anabólico. Pero bueno, ahí está amigos, vean ese detalle del imán también, donde va a encajar el otro imán para que queden bien pegados. Muy bueno, muy bonito, muy chulo. Vamos a sacar lo demás. Saquemos las piernas. Vean amigos, muy bien protegido. Muy bien protegido. Solamente se jala y se saca. Ahí están las piernotas. Vean amigos, con esas heridas que parecen sangre. Véase amigos, en la cintura también lleva ese redondito el imán, para que al momento de encajar quede bien pegado, ¿no? Vean amigos, ese detalle de las piernas. En los pies no parece que llevar imán, parece que por gravedad nomás sentara en las bases, pero bueno, estas son las piernas amigos. Vean, muy guapas, un color azul muy bonito, un azul oscuro. Bueno, continuemos con la siguiente pieza. Hay que dejar esto por aquí con mucho cuidado. Falta el otro brazo. Saquemos el otro brazo. A ver, vamos a guardar las piernas. Siendo ordenados amigos, hay que guardar las piernas.
Ya está. Y bueno, aquí no venía nada. Y saquemos por último el último brazo. Ahí está. Y ahí está. Muy bonito. Muy similar al otro brazo. Vean, amigos. Igual, muy bien hecho. Trae su imán. Trae una herida. Bueno. Vamos a ponerlo con las demás piezas. Bueno. Ahora lo guardamos. Hay que ser bien ordenado con esto. Bueno, en el siguiente nivel continuemos sacando esto. Vean, amigos, aquí viene base. Vamos a hacer un lado esto y vamos a sacar la base. Pesa un montón, miércoles, cómo pesa la base. Pesa un montón, vean, amigos, la base. Vamos a sacar de su bolsa. Dejemos la caja por un lado. Ya la caja está vacía totalmente. Bueno, amigos, aquí está la base. Una base muy grande de rocas y pesa un montón. Vean, amigos, en esta parte trae un pintado un poco marrón y el resto de la base sí es un pintado a medio color de rocas, medio acero, y pesa bastante. Vean, amigos, ese atrás tiene otro pintado un poco más amarillo. Ahí están los agujeros donde van a encajar los pies. Y por abajo de la base, vean qué belleza. Trae patitas de jeve, de goma. Super Trunks 2019, nueva corrida o New Run. Esta es una figura 87 de 150 figuras. Y bueno, esta es muy bonita. Y aquí está, vamos a ponerla por acá. Y esto es todo lo que viene, amigos. 1, 2, 3, 4, 5 piezas. Bueno, vamos a armarla, a ver qué tal, cómo queda. Vamos a poner primero, vamos a poner la base, que ya la mostré, muy bonita. Vamos a colocarla aquí con las demás figuras. Vamos a armar algunos, he visto en algunas reviews que arman la figura totalmente o la van armando en la base. Creo que es lo mismo. Voy a armarla mejor en la base. Colocamos esto por acá. Muy sencillo. Ahí está. Ahora vamos a poner el cuerpo. Vean, amigos, ahí está. Ahí está. Vamos a ponerle los brazos con mucho cuidado. ¿Vieron, amigos? Vamos a sacar. Está duro, se pega duro. Ahí está. Vean cómo pega. Solito se pega por el imán. Y vamos a poner el último brazo. Vean, amigos. Solito se jala. Y ahí está, amigos, esta brutal resina. Vean, amigos, qué bestial, qué bonita.
Por fin tengo mi super resina de Super Trunks. Vean amigos. Qué bien encaja en la base. Una base gigante y preciosa. Muy pesada. Como dice en la caja, tranquilamente debe pesar sus 4 kilos. Vean amigos. Me encantó. Bien grande. No tengo una balanza tan grande, pero al menos vamos a medirla. Vamos a ver cuánto mide. Veamos amigos cuánto mide. Con todo y la base mide 34 centímetros y medio. Con todo y base 34 centímetros y medio. Y solita en la figura, solito el Trunks, solito, mide 32 centímetros, 32 centímetros solo el Trunks. O sea, es más grande que las grandistas. Vamos a acercar los King Cluster para compararlo. Vamos a compararlo con otras figuras rápidamente. Ahí está amigos, comparado con el Broly King Cluster. Véase amigos que es más pequeña que el King Cluster, pero con la base sí sobrepasa al Broly King Cluster. Corpulentamente es más grueso que el Broly King Cluster. Ahí está comparada con otras figuras. Ahí está comparado con el Vegeta Osaru. Vean amigos, estas figuras son grandazas. Son unas figuras bien grandes. Vamos a compararlo con la Supermaster Star Piece. Bueno amigos, ahí está comparada con la Supermaster Star Piece. Y vean amigos, comparada con la Supermaster, parece casi del mismo tamaño. Y aquí está junto a mi otra resina de Goku. Mi resina de Goku es de la antigua edición, por eso es que tiene un pintado un poco más brilloso, un poco más blanco. Y mi resina de Trunks es de la nueva versión, que tiene un pintado un poco más oscuro. Vean esa comparación amigos. La versión anterior, que tiene un pintado un poco más clarito, con más iluminación clara, y la nueva versión, la de Trunks, que tiene un pintado más azul. Goku y Trunks salieron tanto como en la versión antigua como en la nueva versión. Yo tengo el Goku en la antigua versión y el Trunks en la nueva versión. Pero vean amigos, qué brutales quedan juntas. Una salvajada. Qué guapas, qué buenas, qué corpulentas, qué brutales. Qué brutal es este par amigos. Vean. Se ven buenísimas. Las dos. A algunos les gusta la versión antigua, otros la nueva, pero déjenme decirle que las dos versiones están muy buenas. Ahí están amigos, junto a la Supermaster Star Piece. Y estas resinas, por ser tan corpulentas, resaltan un montón. Vean amigos lo que es esta resina junto a la otra. Muy buenas. Muy buenas, geniales.
Geniales, geniales. Bueno amigos, si les gustó este video, déjenme su like, suscríbanse, déjenme un comentario, que para mí son importantes sus opiniones, y nos vemos en una próxima revisión. Hasta la vista amigos. Siguiendo una libélula en un prado, un día que había huido del pasado, cuando ya creía que lo había logrado, he fallado. Una frase tonta me ha dejado en suspenso, me ha abrumado, no es como yo la pienso. El sentimiento era demasiado intenso y me he quedado. No sé, no.